Intau mengondong. Sekarang kita ada mau unboxing dulu ini tisu pasir. Maaf nih masih ada di harga. Oke, sekarang buka tisu. Oke, langsung keluar. Jadi ini nama tisu paseo yang ada di tulisan smart. Jadi bukan cuma handphone nih yang smart, tisu smart. Oke, orang buka secara perlahan-lahan sama dengan ini. Nah, buka ini, baru keluar secara perlahan-lahan dan tenang. Itu pun. Nah, long ditaruh di ini, maaf nih. Oke, orang buka, tong keluar secara pelan-pelan, baru orang buka menjadi lebar sama dengan ini. Biasa juga biar orang buka, baru abis itu dia orang kasih kipas supaya dia kuman itu hilang. Kalau orang bisa pakai di muka. Ini dia asalnya lagi nih. Oh iya, ini lagi boleh tong mesti bahagi. Jadi berapa bagian? Kong bikin kacili, kasih bulat pada dia sama ini tuh terus isi di hidung macam ini dia. Begitu no. Ini tisu terong saya masuk di hidung sebelah kanan sama dengan ini dia. Baru yang satu ini tong bulat lagi, kong tong saya masuk di hidung sebelah kiri lagi. Baru habis tong bernafas kuat. Tisu ini boleh kasih bersihkan meja, kasih bersihkan kipas sama dengan ini, kasih bersihkan jendela sama dengan ini, dan kasih bersihkan lantai sama dengan ini. Banyak tuh DP kegunaan, jadi ngoni mobi atau nyenak ngoni mobi terserah ngoni pedoi bukan tapi doi. Bye. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oh ya, jangan lupa share, oke?